Sanibonani molweni ndinamkela kwiSSTV nesiXhosa. KwaMbambo uSangweni guys uxakile kuyinto nje embi, udlala umculo ekuseni phezulu. Akanaxesha labantu baleleyo. Baphikisene ngenoVelaphi embuzweni uba utheni ungxola because kaloku abantu basalele nomntana kusalele. Kude kwavela uvuma ke buza uba kwenzeka ntoni. uSangweni khange amphendule ke uvele wabashiya beme apho. Ushiyeke ke sithi ke uVelaphi tata wena ingathi usoft uba Sangweni awumbethi. Wathi omnye hayi akadingi ukubethwa, ndiyam-andastenda lo mntana udlule kwinto enzima edibene nokuswelekelwa ngumzali wakhe. Uye wacela ke kuVelaphi into yoba makhe bahlale phantsi ke umxelele ke ngento yoba uSipho akakabikho ready kule nto yalo mtshato uthi uyawufuna wena. uVelaphi uvele wayihleka ke le nto esithi hayi tata ungastresi, uSipho yincwadi eyabhalwa ndim. Yonke le nto izodlula, okwangoku satatazela nje for now, otherwise uzoba rayithi uSipho. So umshiye ehleli apho kuvuma engenawo namazwi oba aphinde athethe noVelaphi. Ukanti ke uPhetheni utheleke kwaMbalenhle ezobona uSamke, uyamcela ke into yoba bathethe. uSamke umkhumbuze uba kaloku wena wawuthe masiphane izipeyisizi thina sobayi-2. uPhetheni uthe uyavuma kodwa yena ngoku ubona ngathi izinto ziyonakala, udinga bakhe bahlale phantsi bathethe. Othuke kuSamke esithi uPhetheni wena uzofuna sithethe. Uthi omnye ewe kaloku sizitshomi thina sobayi-2 okanye mandithi sasizitshomi, le nto siyenzayo ayikho rayithi. uSamke uthe le nto uthi wena ayikho rayithi kuba kaloku sowukhathele ngoku kwenza ezinto. uPhetheni uthi le nto yabo ihlukumeza abantu ababathandayo, uyacela bayiyeke. uSamke uthe ave ucinga uba ukleva wena, uze apha because ngosowubona uba umqolo wakho ungaphandle. Ethi mamela ke zange mna ndakuthuma uba ujolele indoda yakho, unjengaye ukuthandile, kuthanda ngolu hlobo akuthanda ngalo, kodwa wena ubona into yoba kungcono uhambe ulala nje nabantu. Hayi ke aqinise ilizwi ke uPhetheni esithi ke enough Samke. uSamke ke uthe uyonyanyisa, unentliziyo yelitye, andothuki umamakho engakufuni nje. uPhetheni uthi ndim lo unentliziyo yelitye, kodwa xa sinojonga emva sibone uba ngubani mntu onentliziyo elitye kuthi sobayi-2. uSamke umkhumbuze kuba ke wawuthe asoze ndiphinde ndingene phakathi kwakho nefemeli yakho. Uthi jonga ngoku kwenzekani phakathi kwakho nomamakho. Khange aphinde athethe ke uPhetheni. uSangweni ke guys ubonakala ehleli no-government. uGovernment ke uzomcebisa ke into yoba mabenze ibhizinesi. uGovernment ke ngunyana kaKhuzwayo. Uthi ke mabenze ibhizinesi yokuthengisa ii-iPhones nee-iPads nee-earphones. So omnye abuze uba eziphi ezi zithengiswa ngoomay friend. Athi omnye ewe zizinto ekanjalo. Athi uSangweni hayi angeke ndikwazi. uGovernment uthi hayi Mfondini wena awuyifuni imali, sizawufunana u-30% kwiprofit apha kule nto, so nokuya phezulu ke. Hayi ke athathe ke kuSangweni athi ke ininzi loo mali. Umzala wakhe kamxelele ke into yoba kuzofuneka ke ubuyele esikolweni ngoba le customers zethu ziphaa esikolweni. So bengafuni nova ke ngento edibanisene esikolweni, kodwa ngoba imali uyayifuna kuzonyanzeleka into yoba abuyele esikolweni. Nanko ke unjengaye ke guys efika naye kuSamke emxelela into yoba unesibindi. uSamke uthe hayi bo, ngoba nomkakho ebelapha nawe ulapha futhi kwenzeka ntoni. Unjengaye uthe wena ucinga uba ndizawuyeka usehla usenyuka apha kum, undifaka ingqondo embi, uxoka ngomfazi wam. uSamke uthe hayi ngeke noba uyadlala ungadlali kakubi. Phofu ke uthi ndiyayazi uba inoba uzofuna ezinye iindaba zomkakho. Wathi hayi ndinazo ukuba uyazifuna. Njengaye uthe ndisuka enduneni, induna ithe lo mhlaba lo ndingawuthatha le ndawo nakhe kuye ndidilize yonke le nto ilapha ndakhe ii-offices zasemgazini apha. So novuma ke wafika ke buza uba kwenzeka ntoni ngoba esesitsho. Ngoba sesithi ke uMvuma asoze yenzeke ke leyo into. Unjengaye uthe ke hayi warning ke le wabe sebashiya apho ke kukubi. So ingathi ke akuhambanga kahle ngakwicebo likaSamke. Asazi ke noba unjengaye uzoqhubeka amane imjonga uVusi ade abone uba yeyi uSamke uthetha inyani. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.